Kinong yalam ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association hakajing yalam u President ba Ricaldinus Doling kiladawa na ka sarkar Meghalaya bante lakam batbu kendon ya kajingrung jingmi lajlan ki tourist taxi na ki wei pat ki jela shaki jaka jingo kai perthai ki badon ha Meghalaya. Kinong yalam kani ka kenhun kilabu ya kajing kerpat hau ba pol lengdo menteri ki kampenroi tourism ban penbet renti ya kani kajing yo kabuk siar jong ki tourist taxi na ki bar jela ban kamai sahu ha Meghalaya. Kani kalakta ya ka kamai kaji jong kinong nya tourist taxi ka Meghalaya. Habakran kinong thok khubor hadin kajing ya kendu obat uba bol uba Ricaldinus ulayat ho ba kiladawa na ka sarkar banum ailat shu eki kali na bar ka jela ban yalam ya kinong wan yaj suwari shaki jaka jingo kai perthai ki badon ha ka jela. Henry kin penhiarno ya ki hasilong bat kin why no da ki local tourist taxi ban lech ki jaka ba ki kwa ban lech jingo kai. Hakani karukom ki tourist taxi na ka jelaru kin yo ya ki kamai kaji na ka tourism industry. Hakiwe ki jelaru ki penyad hakani karukom ki laong. Te ningkong ay kaba ki wan si bapol ke ki tourism minister gidai kaba nakaliang kaba ngikwa ba ka issue jungi kaba ningkong kaba ngikwa na du snem bala dep wa hazal apply trik ni wan nomor ni wan kudu i sepang ban khang no i tourist taxi ki bana bar ke jela ban lek tang ki spot jungi yo don ki bastu bakrangan sai ma ki khang tang nam ta ban ki tourist taxi ki bana bar ki bichu ban lek ki tourist spot jungi ki ban yalam kai ki ndrei ni kwa bangi pan ni timan ni kwa bangi ong ke sarkar ba in town no da kata policy bangi la bangi ki try local taxi hi ki badai ban ki tourist taxi ban nang ni jala jungi ban yalam kai saka ki tourist spot ki jungi hi Tapi kumpulkan ke isu jungi kalau untuk menang kongsikan ni kerem ong bangin khang no ikali bana bar state dan ni ai usak ke kali asam ki bawon kamai sini bangin khang iki ban kamai dari nak kalian jungi ni ong bai ngin khang ki pat nak sarkar ban khang tang tourist spot kila banon kamai kanu nu ke benta jongka social long jungi kila banon passenger kila sharing ni dari ke port ni ku betul ship jisneng ke ke kamera kita jadi ban tak ni kerem khang ikali bana bar ban ong ban num sha shu kali ba ban tung ko shi ring shu ong bai khang tang tourist spot ki jongi ide ka kamram jongi ki local tourist taxi ki ba di ban ra ki duty ki di jongi ki tersebut ada ML kali ya PBC ni haban ko namar e karai ka bakila ya nantai harwa mentaru ni sha khang umtai bisa khang umta abang nilai kalau kecik ke jongi driver tourist taxi na po ML de ki MLM hanya tu EP ngan ai nuksang ni si airport ni company harbi no don ni yo sharing tax passenger ibe ni yo man po jaluk beri son po airport ketu kipo yang tu ngin siang tak kami tu pulit sam la sondor kat sibe janmit ni para rebel jungi la koi message ba kacalan jala so kat bahang ni tu pi halor kata rupiah bahang ni ha po jela jungi ka kumba burom ni pulit ok pe kam kadi ndre buasang uyang kita kilai mer sau mer ada fialek man kasngi fichi sibje saneng dilaban ki kali nane shwa ka sibijiru namangi ning ai port sibje betap kali bana bar jongga sam te handai pini isi saneng sport than sa than lai mer nyomer 101 sateng dilaban kali asam ban apa senja lupa shwa ka por te chati undon ba te daga buram ni ki traffic police kin le kindiat kin namta kan kam ndai nakaliang ka jungi ga san nimdan man kan isi bon sepang ki pulit traffic badi ni selo iki kwa bi ben kong kwa ba ya kata isu kawan kong ka kata isu ke lompang in khang no ik tur spot bandung sha shu ikali bala ba sang kata yo ini just agak foto ini filak bersiul mak dan ke member dan saya filak tapi omno kumbakat no tuli sisni kita ni kali kumba apa azar dula kita baik kot lu sidu kumning khenlang ki bosu ki kot kumba lai azar dula tau dan dinri kali kasi jongi pan kiba yo ban kamai imatu kajing khen ke bangi yo ni kalau sanajar saus patam utama kita kali jongi kalau kiba kali jongi kiba yo ban yang kasi kalau baik tak apa sejar lan ni sejar tam wei ni ta kiba yo ban kamai ni kiba pun ni kidi na bar jela kiba iki azar tam becis to kai ka jakare go pibo bahkan dia ke Jakarta ni ki bro ki wan po asam hai kan ko kan di ISBT na kan ko Jakarta kalau kata ni la di ekran ni minister mentan ba polling do ni la ong bai second back hadin RTO support ini ni penbaik ni bu ke center ni kata ka information center rengkap bat ki beri jong sarkar rengkap lu bat ni ki tribal ni don kata ka benta lada
menjur ya kata kakam ini ban kang no kita kita spot ba di bandra di kiri banabar ini kejing kita kalau kejing kita kalau hadu mentah menen kejing kita kalau para driver balayo itu paskin CM elevator idon sarkar ka le nam ta juki ni ta kinong ikena ki bam yo kam kila ai lagi kita kiski ban yo kita kan tri babun na kalian kita kalibat nangir kita kecil kalau ba ngin siu bai kot ru teng dangi penbiang sekali ngila du thit jah thit khaw no hi la dangi penbiang hi kemut ngila du no ban siu dia ka ban ringi wi di bai kot bai kan kalau hadu kata ka cik Indonesia ni yo jing te berubah ibuan bat ibu yang tiki customer jengki sedikit jalan Menurut kita ki agensi badan hangi toka Shillong mo na jalan ni ya kata ngin habannya song ki si meeting nama bangi habannya ya keren dan ngimpat yo banyak pendiri kumnu banyarai hadian bagi sokar kalak pat ni hadian atio ke ingin song ke ingin nyarai nam tak agensi incident itu keren kalian juga so yang buat berdiri ini marba